Guangloumei kaguayna ta Khrista zanc khou riulou e. Kumthan guangmei khou hei, aniu tuang thuanc riumei tuang latkaeng hei, Happy New Year, neihlamei kumthan twna aniu sana bam e. Kummei ki, sei Ravguangc rui tiiloumei tuang tingkum kiu, adih kam kha aniu khang neihlamei sw pan cho twmei thu, meic lungning khou khap khapmei tuang nai. Mei ha, lungc guang nimei tuang guay hei, Ravguangc latkaeng khou hylouna naimei zauc keymei ganv khou, Ravguangc rui na saloumei hei khamh pi nungc kiu gay pan de twna kariatlou mak ge. Khamhmei ganv khou simei guang punimei ti ha, Ravguangc tuang latkaeng khou dinc kasuaklou e. Kapui kapu ta zian thay makmei, syan kahawmei, ravtaanv taanv pilun thu sw tiki bumaengh ngamv khou nganglou makmei, meic liam meic gay makmei, kazat azuh tuang simei tei lungcriu guang pan de twmei ha, Ravguangc tuang latkaeng khou hylouna naimei tei than thiak bam rammei ganv khou, aniu rui na Happy New Year twna wish sw bammei ha, adih kam kha kalung gutna aniu kakhan than lana sa bam tu di cho twmei ha, aniu guay kakhan kei dat khang ni nai e. Lungc guang nimei tuang panty ha, Bible thei layna 2026 ha, ramh guayna hei gaymei tuang tingkum, thuimei tingkum sw pan the twmei ha, aniu sa dat ngam mak khe. Tingkum tat hei, si hei, si heimei khou aniu hei lungc guang puni de. Aniu tuang surrounding ha, theihmei swmei gay guang puni, abai adapmei gay guang puni, latliammei gay guang puni, balaumei gay guang puni, ravchaptat makmei gay guang puni, Ravguangc tuang ngamv khou nganglou makmei maansei sing gay guang puni. Aniu rui lungc bammei kandih, aniu rui lungc chamh bammei tuang maansei nunc, simei khou rui na siran siran, gay mak ranv ranv key nimei tei, Ravguangc tuang latkaeng khou hylou tangna nai bam the. Kummei ki Ravguangc khou lwmloumei nunc, Khrista ta laalou kamei nunc, Jisu zanc khou sei mi tuang bam khou guang kariuna bammei nunc, aniu guay ti ha, aniu daeng khou patna bammei tuang simei kaguayna ta phaeng how guang punimei khou ha, akhatni how patna bam bammei khou hei, aniu ta diu si mak khang, aniu ta bauh khang, Ravguangc tuang latkaeng rui na katiulou e. Tau pa kei kamei tuang latkaeng, scripture reader na pa kei kamei tuang latkaeng hei, zauminna zauc keymei kang khou, Ravguangc rui na Egypt thangc rui na Mosi khou latdanv tiilou tana, lwmloumei Jihudimei kaguay ta Kanan tangv khang duangc pat tho twna salouna duangc patmei khou ta, Ravguangc hu khou phay suilou pi zaeng khou rui na Mosi tei hei, nang khou rui na ganclou tho, tau thu nang bangc Joshua rui na zay dat puni thi de twmei hei, Ravguangc rui nuhloumei lungc khou Joshua tei hei kapahlou e. Joshua rui na Mosi rui gancloumei bam khou rui thau lana Kanan tangv khang duangc pat dat nimei hei, kahu khou daihmei duithuak, Jordan duithuak hei luangcna bam bam the. Mi tuang ganv khou, kahu khou duithuak nai, ta kamei ganv khou haengmei duipui ti ha khou tei, Mosi rui na thu zay kan palou, Joshua rui na mi tuang Jordan khou zay kan dat ngam pandai twmei ti, kamei nganvna comprehend sw ngam makmei tuang, laalou ngam makmei tuang, kakhou lwm gaymei, meic kumhmei tuang diu gaymei khat tei pat ngam mak bammei kaganv khou, Ravguangc rui na Joshua nang zay datna na the twna, nang rui na tau thu zay datna the, Israelmei zat ti ha, Kanan tangv khang, mei hu khou bam bammei Rav ta thay makmei zat guay rui bam haeng bam twmei khou ha, Kakhang tabui ti kage nai liang bo twmei ha, Ravguangc thay la pi zaeng khou rui na, Poubauhmei Ravguangc rui na kakhou saloumei, nang ta lungning ding nti bo khatni bau o twna, ai rui latdanv tii kamei tei ningtow o. Ping riu khatni lung tang khin riu, kalam thu Ringhpouc nang Ravguangc ai rui nang tatloumei bam kathuic khou duanglou puni. Ping da ri tho, lung tang khin da ri ho. Nang khou sinloumei tuang taanvdaih tei, nang hamhloumei le kazauhna, tagut tho kalam thu, ai rui nang ta taduanglou puni. Mi tuang katiuloumei tuang ngamv bangc khou, Joshua rui duangc lana, Kanan kandih gut tangna, Israelmei zaat, sei aniu rui how bammei tuang Israel kandih ha establish sw kamei tuang e. Sei 2025 tat kan the. Ryanra nungai, neihla zaengsi, tinmei katuakmei liumei, kaganv kalam peyna aniu lungcriu guang the. Lungthaumei ganv nai, lungning tang khin kanmei ganv nai. Huayneymei khou bu thau bi ganv nai, huayneymei khou ntamv keymei ganv nai. Ravguangc tuang latkaeng ta kathaymei pamei khou lung gut pi ganv nai. Ravguangc tuang latkaeng ta tamvlou pi ganv nai. Ravguangc tuang ngamv khou nganglou pi ganv nai. Ravguangc tuang ngamv paeng thangc aniu rana tuang thaymei howmei khou nganglou pi ganv nai. Mi kaguay lungcriu guang lana, kum 2025 ta gatlou duna taw kum 2026 ta gutmei khou, aniu tuang hu thangc naina bammei tuang panty ha, tabui tuang lulungc khou lungcriu guang bam cho twmei ha aniu thay mak ge. Mi tuang kum than tuang reyliangmei tuang timik chwna bam bammei, aniu sei laatowna bammei khou ha, guangna bammei kaguayna ta, Ravguangc tuang thanmei tuang latkaeng khou, lwmloumei kana swmei nunc kata laaloumei nunc khou kadilou kamei tuang latkaeng, ping da ri tho twmei tuang latkaeng ha, do not be afraid. Ping da ri tho, do not fear, ping da ri tho. Ai nang ta taduanglou pan the twna samei tuang latkaeng hei pa tow e. Mi tuang latkaeng ha, aniu meic guayna khang tiimei tuang latkaeng bam khwan e. Aniu tuang lungning khou, ping da ri tho twmei tuang latkaeng ha, tukumhmei ganv khou aniu khang chana bo twmei ganv khou, ramh pingmei ganv khou, aniu tuang lungning khou ping da ri tho twmei hei chana tuang. Buhmei rav ta pingmei ganv khou ping da ri tho twmei hei aniu khang chana tuang. Zinghmei ganv khou ping da ri tho twmei hei aniu khang chana tuang. Poubauhmei Jisu Khrista tuang muang khou rui pat kamei, akhatni Ravguangc rui na dinclou kamei, ping da ri tho twmei tuang latkaeng hei, buhmei rav ta ping khang na, ping mak khang na katiumei tuang latkaeng tei ramh mak bam khwan e. Kummei ki Bible khou ping da ri tho twmei tuang latkaeng ha, nang tuang futures ta, lungc guang nimei tuang panty tei how than makpui ganv khou, blur tatmei ganv khou, kumhmei tuang thiak khou ai lungclou nuh puni bo twmei hei, nang khou confuse swmei tuang, atuang lungc guang nimei panty 2026 khou na ramh e, 27, 28 keymei khou, ai rui sei hei, ningna bammei, kahawna bammei tu lulungc kiu, kumhmei phi bam khou guang ding pan sw ni twna, kakhanhna bammei, anxiety naina bammei tuang kaganv khou, Ravguangc tuang latkaeng rui na, do not fear twmei hei sinsw e. Ping rio twmei tuang latkaeng hei sinsw e. Mary khou, Ravguangc rui na, guang a duan gay kadimei kan khou, hei ai thu tuna da. Kumna sei hei Ravguangc rui na, ravkai khou siamruai sw bammei amu kaguay ta muhlouna, tuna launa swna bammei adaeng khou guang lana, duan gay kadi bammei kumh pan sw ni, mi tabui lat sa pat ni beza cho twna, kakhanhna bam bi ganv khou, katuang Ravguangc rui na Gabriel khou tiiloumei tuang message tei deliver sw nimei hu khou, Poubauhmei Ravguangc rui na Mary khou sa kamei tuang latkaeng ta, do not fear, ping da ri tho. Nang tuna khat swna, nang pum rit pan the. Nang pum ritmei kang khou Joseph rui riak sw bam nuh e. Mi tuang Israel kandih khou bam bammei nunc rui ni, tuna khat rui kapum rit bammei thu twmei khou kakhanh bam nuh e. Kummei ki thu, do not fear, ping da ri ho. Poubauhmei Jisu rui na kaziap guay ta duipaeng khat thangc takanv pat khang diuloumei kang khou kaziap guay tei hi dungc na tatna bam the. Hi dungc na tatna bam bi ganv khou ha, Poubauhmei Jisu rui na dui ru khou tatna guangmei kang khou dungc bammei kaguay tei ping thau the. Kumna kaniw ha pingna ranvna kau thaumei kang khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na mei tuang dui ru khou tei dingna dingna kaniw ta sa kamei hei, Do not fear. Ping riu. It is I. Do not fear. Ai de, nangniw ping riu twna samei kang khou, Apoubauhmei nang e tw ti thu, ai ni nang daeng khou guang e, dui ru khou tatna guang e twmei ha Peter rui sa daw kanu. Buhmei ra di the twna, dui chung khou, hadi dai kamei duipui ru khou, dui ru khou tat guangmei thu, buhmei ramhmei tw ti thu, thow bam nina twna kakhan bammei ganv khou, ping da ri ho. Poubauhmei Jisu muang rui pat kan tuang e. Jisu thei the. Neih thumh pinei ringcthau datmei tuang tarou tei zauh khang tumei nunc hei guang the. Jisu bam bammei ta how mak khe. Kumhmei kang khou guang bammei pui nunc khou Ravguangc tuang baanchara tei rui na kachulou kamei tuang latkaeng, pat rey liang kamei tuang, Ravguangc muang khou rui pat rey liang kamei tuang latkaeng hei, Do not be afraid. Ping da ri tho. Poubauhmei ziap nunc Jisu ringcthau dat the twmei cham tei, tumei nunc rui phungc guang rou pi ganv khou hei, kai hei luan thinglou ngam lana, kai kham banglou ngam lana, kai nung thangc pingna bammei tu e. Kaniw rui ping bammei hei buhmei ra ta ramh e. Kaniw rui ping bammei hei ravchaptatmei amu nunc ta aniu ta kum puni bo. Kaniw rui ping bammei hei Jisu theilaymei nunc ta mathang mathang swluai kai the, aniu ni twna panty tat pan the ni, aniu ta nim pan the ni twna pingna bammei ganv khou, kabam kazi thay mak nga Poubauhmei Jisu Khrista luan thinglou bammei tuang room lungc kati gut lana, Do not fear. Ping da ri tho, twmei ha. Mi tuang context khou tei ni sa kamei tuang e. Jisu puanclou the, lauziu gaenghmei nunc lamhaeng khou loupu khou bam bam the. Ravchaptat makmei nunc swna, kaniw tuang taanv thei layna, kalummei kai khou guang lana, Ravguangc ta thuanna, kaniw pumc sw than patna, khaeng lana, bam nimei tuang kaganv guay tei amuhlouna, Jihudimei tuang riak khou Sabbath timik khou nganvna, pheysui bammei tuang maansei nunc swna, kailoumei tuang kangbu akhat swna bam bammei tuang zaat khou, Ravguangc tuang baanchara rui guang lana, duan gay kadi rap twmei kang khou, kaniw khou pingmei guang rap twmei tei phang the. Kaniw tuang panty ta zauclou, thang e kangran kei bammei, Ravguangc tuang baanchara nunc tuang riu, Ravguangc tuang riu ta howlouna ping twmei kang khou, Ravguangc rui na, Do not fear. Ping riu. Kalam, kabam, kazat azu khou, katuang context bai baina bam bammei ganv khou, Poubauhmei Ravguangc rui na, Ping riu. Joshua, nang ping riu. Jordan di thuak kan khang, Joshua, nang ping riu. Mosi rui zay guang kamei thiak tei, akumhna zay guang kamei tei, meic nunc rui tikdaihmei Joshua rui nganvna zay guang kamei khou, Moses rui nganvna zay guang kamei khou tei, ai kumhna zay dat ngam nina sw ne twna kakhan da rui thu, ping riu. Ephesus tuang kaidai khou, alauna pastor swna bammei Timothy, kakhou pingmei nai de. Mi tuang pingmei naina bam bam bi ganv, kalungning khou pingmei naimei hei kalam mpeyna khou rui ping la pi za the twmei hei Bible pamei ganv khou how pat re. Kakhou pingmei hei chabuan khat swmei tuang panty khou phaysui puni cho twmei tuang ping ma, ata lwmlou puni dai twmei tuang ping ma, ai mi tuang lwmloumei nunc ta akumhmei thiak khou zay nina cho twmei tuang ping ma, kakhou ti nai the. Kum ti bi zaeng khou rui na, nang alau e twna meic nunc rui nang ta mala mak kandiu twmei bam akhat First Timothy hylou the. Second Timothy hui kei damei kang khou, flee from youthful lust. Chabuan swmei tuang thala guay khou tu rui nang pak ta ro twmei kadilou dat the. Nang khou alau khou rui na, nang pui khatni nang pey rui na, cham guang kamei, kaniw rui dinc guang kamei guay tei ningtow o twna salou the. Paul rui na abaanc baenglouna nang khou huayneyloumei khou tei, laatow kamei tuang ngam, bumaengc tuang ngam tei ningtow o twna salou the. Timothy khou pingmei nai the, pastor sw bam sini. Kummei kang khou, Ravguangc tuang latkaeng, 2 Timothy chapter 1 tuang verse 7 khou salou the, For God did not give us the spirit of timidity, but of power, of love, and self-control. Ravguangc tuang bumaengh rui thu, zammei bumaengh tiimei ki de. Ravguangc rui tiiloumei tuang bumaengh thu, ngam tuang bumaengh de. Ravguangc rui tiiloumei tuang bumaengh thu, zianmei de. Ravguangc rui tiiloumei tuang bumaengh thu, pumc ta nang rana sinriap ngammei de. Sei hei, khou guang dungcna bam bammei aniu meic guayna, aniu tuang lungning khou nai bammei tei tabui cho twmei ta Ravguangc thay. Buhmei rav ta ping bam bam nuh de, zingmei ta ping bam bam nuh de, tiki lungc guang nimei tuang futures khang kakhatna ping bam tu ni. Kaikhunc tuang lulung hei akumhmei thiak khou lungc kei pan cho twmei hei, duan matmei naina kumh pan cho twmei tuang lungning khou, kazat peyna tuang lungning kakhan pana bam bam tu ni. Nang tuang bumaengh tuang swmei tuang spiritual struggles khang di kakhatna kumh tana sw ni, ai thu boulou dat tiam, boulou dat tiamna bam bammei hei twna kakhan bam tu ni. New Year tuang resolution laaloumei kaguay ti, ai ngak nga sei kum thu kum ni the twmei guay ti, ai piuna tow ngam bam ni ni twmei tuang wakhan pa bam tu ni. Meic kumhmei tuang lungning phungc bammei kaguay khou, Ravguangc tuang latkaeng akhat ngam le kazauhna guangmei ha, do not fear. Ping dat ri tho. Tabui zaeng khou ruina ping dat ri tho tw tuang cho tw thei, I will be with you always. Nang ta kaganv kathuicna ai ruina bam duang bam e. Ramh ping riu twna samei hei khou bammei guay aniu sa gei khwang de twna ning e. Asei lu khat nai e. Kazam tu si e ki, kakaina nei le twna, kapui kapu guay rui galou ngam ma, lau ta kamei khou tei, kai khou niw rana bam pi za the. Ramh ping na e de, slu bam di de na thu kadi bam pi za e. Zing kai rap khou thu laenghu zip khang tei ping thau rap khou, kakaina nei ta request swmei ha, lu bung ai laengsung zip puni. Ai ramh ping kan e tu the, nang nei khang si khang na de ai kasung zip. Nang saipi ai ramh ping thau e tu the thu, nang nei si lam e, hei zaeng ruina ai kasung zip ne, nang nei laeng thei laenghu zip o. Aniu katiu de, ping riu. Hei, ai nai. Ryanra kaimei gang tu pu tei bam ma ra. Syan taleina khalou tei, syan ni maeng nai ne tu rap tu muang tei ping riu. Poubauhmei Jisu Khrista tuang muang khou ruina, mi tuang latkaeng ping riu twna samei ha, sumna kha motivational statement na khat kasiam tu ram e, lung thau khang na, diu gaymei ti guang khang na, ngam mani ping sa sui sa twmei na tiram bam khwan nina. Lungmei khou, Jadonang Trophy twna, kaganv kha khou nailou e. Ai ni twna, gaanv sw bam khou, ball sna ni rammei tei gut the. Kai khou, position ni tui khou ding bo tei goalkeeper thau swlou the. Phian pan ka swlou khou, nimlouna bam bammei kiu, gut rap twna, play hei reyliangmei play phang the. Ball hei thang hei, swrap khou kapan ding guangna pak pa ram, kazap ram nina, phianna kazap ra tiki kathiak sw bam khou ra. Suaina kazap ra nuh tuang na phianna kazap da ra tuang tu, khou kai la ra, tak duak, phuang duak, goal gu kan the la. Tau mu, kum tuang tha, panty khou, tournament gu reymei hei ta rin se. Chatlou dat kan the, tiu gay the. Draw kai thena, tie breaker kai thena, penalty sw ra khou, Argentinamei keeper tei kummei si pi za di the, mei nei tei thu. Phian pura tei ka sa rap tu, ngak duak, ngak duak, goal kanei hei, ngak duaklou rap tiki, ngam the la, lathuan tuang match a. Guang ta, sw sui. Guang di na. Pinu, aniu zauc e de, aniu bammei kapaeng na, hei si. Rammei nunc ha. Kailuangmei nunc ni ngam the, tuai tan zi zay gu gay the. Pinu, oi. Tingzin hei match pat dat tiam the. Ram kakhuluang khou rui guangmei kahiang kau kaumei gaanv rana the. U, phung ruina thuang ramei kazaplou ra tei khou hei ngaeng o, tabui o, phu, phalou the. Khou tei mei khou kau bammei sw tine. Hei hei, Ceylon tuang keeper hei, lathuan goal kanei ngak duaklouna Ceylon tournament khou best keeper lana, la nuhmei pu e, hei ti si. Kalung khou ding bammei ki chu ra ra the nei la na, zaplou ta kuan tu ra khou. Mei tang kai damei thu. Mathang mathang kai ro, 6-0. Goal charuk siaulou ro khou camp bam dam khe pak tam pra. Aniu bammei, ping du, tu bammei rammei guay ni gu dam khe la. Kakhang kakhang ta tam ngam ten. Bible khou ping riu tu bammei ti thu, mi za tei rammei na. Bible khou Poubauhmei Jisu rui na, ping riu twna saloumei khou hei, kalam kathumh how pat re na. Kamei rui na tingkauh ku ni, ku nimei tuang mun khou ni kaziap guay khou, ai rui nangniw ta kandih kakun padeih bam duanglou puni de, ta duanglou puni de, hei zaeng rui na, bauna katuang siamruai sw khang, Poubauhmei Ravguangc rui na commission swlou e, ngam swlou e. Ping riu twmei ha, sumna kha, thauna hapmei tuang rana ramh mak bam khwan e. Poubauhmei Ravguangc tuang muang khou rui patmei ping riu twmei ha, promise kazauh e. Mi tuang promise kathumhmei thu tabui cho tu thei, a promise of protection, a promise of provisions, a promise of privilege. Nang ta ai rui gulou puni. Nang khang ai rui tiilou puni. Nang khang kadaw chamei e, twmei tuang promise latryan kathumh bam khwan e. Poubauhmei Ravguangc rui, akhatni Poubauhmei Jisu rui ping riu twna samei kan khou hei, nang ping riu kalam thu ai nang ta patlou lak ge, nang ta kaganv kathuicna bam duanglou puni de twmei tuang latkaeng hei bam bam khwan e. Rey khou guangc akhat nai tu e, thauna gaymei guangc. Rih ngam tiam, ngam tiam, ngam tiam, ngam tiam guang the. Katiu gayna rih hei swlana, zauczihmei guay ta rih ngam dat, ngam datna guangmei khou ha. Guangcdic akhat le twna rih swkhiam thaumei ganv khou thu, kamei rui ningloumei paeng thang katuang zauczihmei guangcdic tei rui kata attack sw han gu rap twmei kan khou, counter attack guang rammei kan khou, katuang rihmei guay hei mathang mathang thei key the. Kamei ding riu dang ngam mak khe, kamei ni ping apak tat the tu e. Ping apak tatmei hei mathang mathang gu rammei kan khou taulang akhat nai the tu e. Mi tuang taulang launa khat khou hei kamei hei guang gu the, guang adup the. Zauczihmei guay rui tamei tei sil lana kata phuna guang the, kadaeng khou guangmei ta chu the tu e ni. Kamei rui gudup bammei ta rou, mi tuang taulang ru khou tei ding bammei tuang khwan, lat sa bammei tuang khwan tei chu the tu e. Mi khou tei kamei dungc lana kalum thau the, Poubauhmei, apanty na thu raclou o, apanty na thu raclou o. Ai thei ni mak ge, apanty na raclou o twna kalumna bam di ke. Mei tuang guang guloumei tuang taulang phoukai khou ta, chararapui hei kalum thau the tu e ni. Charapui hei katuang bou tei, katuang kara tei ra thau rap twmei kan khou, has, kamei kakhatmei, ata kanlou o tw tuang de, apanty gulou o twna sa tiki, mei tuang charapui rui na mei ahu khou tat kaguang a swna bammei hei rui na, ata kumna gulou nina cho twmei hei kamei kalung katuak the. Ravguangc ta kamei pian mak khe, ata kanlou o tw tuang de, apanty thuaklou o tw tuang de twna sa bam tuang. Tiki charapui rui mathang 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 ra key lana mi tuang phoukai tei ra phou, phou bammei tei ra binlou the tu e ni. Mathang mathang taulang taulang naimei tei phu gu rap twmei kan khou, bam mak tiam tiam gu rap dup bammei tuang taulang tei gut ni khou, kaniw rana dingna kaphian bam the ta. Hei tu meic gut ta mak de, charapui rui na ra thing ngamlou bam de. Masei gut the tha, masei bam the tha. Guangpu tei guang gut the tei charapui nai twmei. Karan nai bam gaymei thu, meic bam ta mak the ta han kani twna. Ravguangc rui na aniu ta gu ne tu ti thu, top bom ramei kage nai ma. Ravguangc rui aniu ta kanlou ne twmei ganv khou ha, Ravguangc rui syan sinswmei ta nuh mak khe twmei ta ramei. Ravguangc rui aniu ta kanlou ne tu ti thu, charapui ranv rui sana aniu ta kanlou ngam de ta tuang e si. Sa aniu tuang futures khang, lungcguang nimei khang, tu nimei khang, zang nimei khang, syan khang, pumh khang kakhan bammei kaguay tei Ravguangc rui kanlou ne tu ti thu, khouna de kanlou khang. Ravguangc rui na do not fear twmei khou ta, ping dat ri tho twmei khou tei nang ta gulou puni twmei tuang promise kazauh na. Khoutei nang ta gulou puni twmei tuang latryan kazauh e. Kummei tu ti thu, ai rui taanv bammei tuang gay makmei taanv khou tei kaluaina boulou dat puang de twmei tuang duan manmei ti nai dat ri tho. Ravguangc nang khang lungclou ni the twna dinglouna, seikum tingkum than thu ai rui nang khang lungclou ni the twna tagut kamei khou ta, Ravguangc rui ping dat ri thu de. Ai rui mi tuang latryan khou ta nang ta khalou pan the twmei khou ta, diu gaymei le kazauhna tagut. aniu ta theic kanimei bam khou rui zay patlou khang Ravguangc ruina sinsw ne twna sinswmei ganv khou, charynmei thiak khou Ravguangc ruina sinsw ngammei. Sei khou guang dungcna bammei aniu meic guayna, ai sa bam tuang e, tingkauh guangpui nungc kiu, aniu ruina thuanc kulou zat zat makmei aniu tuang ravsuai khou, tiki Ravguangc rui charynmei thiak khou, nang ta khou tei ni gulou tuang e hoi, khou tei ni gulou tuang e hoi twna taban lian pat puni de. Aniu thay mak thangc Ravguangc rui aniu ta kanlou bammei tuang kalam pey kha nai tuang. Aniu ta swluai kanimei khou rui, aniu theic kanimei khou rui, aniu ryanramei kai kanimei khou rui, aniu zak kai kuna zakmei khou kailou nimei khou ruina, Ravguangc rui aniu ta kanlou tuang aniu thay mak thangc tiki, aniu ta kanlou bam e twmei aniu tu thay mak nga lungc bam khwan tuang, Ravguangc rui meic kumhmei tuang kalam peyna lian patpui nungc kiu, tingkauh thangc aniu thuanc tak mak nga, Ravguangc ta aniu thuanc na bam puni. Katuang thanmei latkaeng khou ping dat ri tho, ai rui nang ta taduanglou puni de, twna samei khou ha, guloumei tuang promise kazauh e twmei hei aniu meic guayna ningtow khou, kaneimei khou, Ravguangc ruina aniu ta ping dat ri tho twna samei khou ha, katuang provisions khou ti nai the twmei hei aniu khat chamu ta nuh mak khe. Katuang provisions ha ngam kazauhna, nang ta gulou puni thiammei ri daw ngam khang, nang ta gulou puni ri ngammei maansei khat sw khang, nang ta khalou puni nang mi tuang thiammei ri daw khang, katuang provision kazauh e, ping dat ri tho twmei khou ta, Jisu ringcthauna tingkauh tat dat kan the. Ngang thak ta thay mak ngangna bammei ganv khou tabui khang khou kumna zauc bamna cho, tat kameipu tei guang dat puni the, mei thiak khou na rap rapna twna salou lana, kaniw Jerusalem thangc ngang the tu e, gaanv phay khat chuy daw ha. Kaniw bam bammei ganv khou tei Poubauhmei Jisu rui saloumei tuang latkaeng tei ningtow the. Mi tuang latkaeng tei tabui cho, Ravguangc rui kaniw ta commission swlouna kaniw ta pat tuang di the, Olive ching khou rui. Kummei ki Poubauhmei Jisu ruina kaniw kadiloumei khat rui tabui cho tu thei, Do not leave Jerusalem, for I will give you the gift of Holy Spirit. Bumaengh Nthanmei tuang kaipat tei tiilou mak san, do not leave Jerusalem. Jerusalem ta patlou mak nga kaniw khwan lana, Jisu ringcthau dat kan the twmei tu thay the ki, kalum huayneina Jisu ruina tapat rio, tapat rio twna saloumei khou tei kaniw khwanna bam khwan e. Pentecost nung mi tuang bumaengh mei tei kalung kai rap twmei kan khou thu, kaniw rui tapatlou reyna taanc bam tei sini taanc guang tang ngam lak nimei, charynmei taanvdaih tei khwanna bam nung Ravguangc rui tiiloumei tuang bumaengh mei paan khou rui zaengnei khat khou maansei 3000 lunghlaic tuang e na. Tabui zaeng khou rui tu the, Ravguangc ta kaniw khwan pui zaeng khou rui, ping dat ri tho twna samei khou ta, Ravguangc tuang provisions kazauh e. Nzianmei, achana swna bammei, Longmai khou, Rhema English School tuang founder principal swna bammei, Oja Lani, kamei ruina racloumei tuang pary khat kingtow e. Katuang pary tabui cho, Bible College khou kamei gutmei kan khou, katuang fees se lupa 5000 hei kamei tii khang nai the kummei ki, kamei hei upai maeng a, kummei thiak sw khou cho twna bam bammei khou, Ravguangc thu tiilou ngammei Ravguangc de twpui zaeng rui thingnui panguh hei kamei siat kak the. Kumna katuang wallet khou tei thingnui panguh hei loulou lana kamei rav kalum the, 1000 nuat nai pi ganv sw pui zaeng rui, Poubauhmei Ravguangc, mi tuang thingnui panguh hei lupa 1000 1000 nuat tiiguan palouna 5000 tiilouna ro. Mathang mathang kalum gutmei khou, phak pat dana wallet zauc e tei thingnui bam dat tiam, kalum tang lana zauc dat e tei thingnui bam dat tiam tiam kalumna guang tuang e. Kummei ki, after a month, miracles pat the. Mi ki thu tui cho tu the, maansei khat guang lana, nang ta khalouna ne twna guang tuang e, mi tuang lupa 5000 hei laalouna ro twna tiilou e twna se. Ravguangc rui tii ne twna tiimei ganv khou, ai ruina kakaploumei tuang thingnui paek panguh ta 1000 1000 nuat tiiguatlouna 5000 Ravguangc rui tiilou e twmei tuang testimony hei rana bam khwan e. Ravguangc ruina do not fear twmei khou ta, katuang promise of provisions khou tii nai the. Ravguangc rui nang khang tiilou puni, ngam tiilou puni, Syan tiilou puni, nap tiilou puni, pumtan tiilou puni, rih ngammei nang khang tiilou puni. Mi tuang 2026 tingkum, daw kei nimei tuang rih kaguay khou, Ravguangc rui na aniu meic guayna ta ping dat ri tho twmei tuang gay kamei tuang promise ta, sa aniu meic guayna ningtowna gut khang kage nai the. Mi tuang promise ta nkhwanna, diu gayna, tagut kho twna karianpui tuang e. Ravguangc tuang zauzian tei aniu meic guayna khang naimei sw puni. Kathumhmei khou, Ravguangc tuang latkaeng rui na, do not fear twmei khou ha, privilege kazauh the. Kadaw samei Ravguangc rui na tiiloumei kazauh the. Sei hei 2026 aniu laatowmei ha, sumna kha panty zay saengloumei khang kakhat malou gay mak khe. Sumna kha 2025 tei zay suplou lana 26 tei aniu khang tiilou dat tuang the twmei na khou tei kakhan gay mak khe. Kummei ki Ravguangc rui na sei hei aniu khang privilege kathan tiilou tuang the. Kadaw samei kathan tiilou tuang the. Chance tiilou tuang the twmei ha, aniu meic guayna sei hei gut khang kage nai. Ravguangc rui nang khang 2026 tiilou the. Mi tuang tingkum khou ha, nang akhang lungclou tho tw tuang de. Ahym khang lungclou tho tw tuang de. Ai rui nang ta sinsw nimit khou, sinsw nimit thiak khou tei nang nuhlou tho tw tuang de. Sei hei, Ravguangc rui na aniu ta piulou dat khang kadaw samei swna, asei tuang kaganv hei kaipouc rui tiilou dat tuang the. Kamei rui na ping dat ri tho twna samei khou ta, aniu khang kadaw samei tiilou tuang the. Mi tuang kadaw samei ti ha, sinsw lat mak khang sw kho. Ravguangc hym khang lungclou kho twna meic guayna ta karian e. Aniu khou guang dungcna bammei kaguayna, aniu hei suanmei rana de, akhou rui kahowna. Aniu taanc kaluai dat ni makmei tuang taanv mpeyna nai aniu panty. Sa kaluai dat ni makmei tuang lat ni mpeyna nai de. Tiki aniu hei boulou dat datna, suailou dat dat, thau ding dat dat twna aniu hei taw e. Bumaengh tuang ri tei adowna lungcna bammei khou ha, sei 2026 ha, thaylou nimei khat, mpeyna siuna, gayna guang nimei tuang kaganv ramh e. Aniu hu khou naina bammei tuang kaganv guay ha, mpeyna challenging swmei ganv sw puni. Diusimei ganv mpeyna lungcriu puni de aniu khou. Tinmei ganv mpeyna nai puni de. Katuakmei mpeyna ariu guang puni de. Howrauhmei mpeyna guang puni de. Kummei ki, mi tuang kaganv ha, it is a privilege to serve our Lord. Ravguangc siamruai swna lungh khang, kahym khang lungclou khang, aniu khang kadaw samei tiilou tuang e. Do not fear twmei khou ha, katuang protection kazauh e. Do not fear twmei khou ha, katuang tiiloumei provisions kazauh e. Do not fear twmei khou hei, katuang privilege, kadaw samei tiiloumei kazauh e. Guanglouna bammei kakuayna, Ravguangc hym khang lungclou kho, bau kho, diusi dat ri kho. Thei hu Ravguangc bam bam e. Aniu hu khou nai bammei sing nunc hei aniu kaanv pang ngam lak ni kumna kakhan bam nuh e. Kummei ki Ravguangc nai e, mi tuang sing kaguay ta laagalou ngammei, lwmmei tuang phay ding ding tipna, mei tuang Christian tuang ri hei adowna tagu ra kho twna, Khrista zanc khou, asei hei, Ravguangc rui na Joshua khou kadilou kamei, lungh tang khin dat ri tho, nang tagu tho twmei kumna, bam bammei kaguayna, aniu lungh tang khin dat ri kho, aniu Ravguangc zanc khou bauna tagu ra kho, kalam thu aniu khou tiiloumei tuang bumaengh tuang pumtan ta pingmei ramh mak ge, kummei ki ngam nzianmei khatni pum sinriammei Ravguangc tuang suaihiam meic guayna khou naimei sw diu. Amen.